Dalam hadis baginda Nabi menyebutkan, siapa orang yang setiap hari, tiap pagi makan 7 butir korma. Setiap pagi makan 7 butir korma, tapi kormanya korma ajwa, bukan korma yang lain. Kormanya korma ajwa talarampang harganya, tapi itu bibit yang ditanam oleh Nabi Muhammad. Siapa kawa makan itu 7 biji tiap pagi, aman daripada sihir. Kada pacang kana santet, kada pacang kana pelet, kada pacang kana parang maya, kada pacang kana parang adol. Parang maya, parang macam-macam tuh kada pacang kana. Karena jar Nabi, umroh fi Ramadan, al-umrah fi Ramadan kahajjatin ma'i. Umroh di bulan Ramadan sama bahaji lawan aku pahalanya. Takdir itu ada dua, ada takdir mu'allak, ada takdir mubrom. Mu'allak masih kawa dirubah dengan ikhtiar dan doa, karena ini digantungkan aja masih. Tapi kalau takdir mubrom itu karing sudah takdirnya, kayak apapun hendak merubah kada pacang kawa berubah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wassahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به بعلومه وأسراره في الدارين آمين إلى أن قال. Halaman 41. Pasal ke-9, hukuk anak-anak yatim, hak-hak anak yatim. Anak yatim adalah termasuk hamba-hamba Allah yang dhaif. Dhaif artinya lemah, yang wajib dibantu karena 3 perkara. Alasan kita membantu si yatim itu jarsidin 3. Kecilnya, 1 karena inya masih halus, kecil. Kecil itu dalam artian belum baligh. Nah, itu kecil ngarannya. Apabila inya sudah baligh, itu bukan anak yatim lagi. Jadi biasanya kita, misalnya ada kakanak tuh ditinggal oleh kuitannya, masih SD. Tapi pas di SD, inya sudah haid. Berarti ampih dah jadi anak yatim. Patokan haid itu kan umur 15 tahun. Lalaki bibini sama 15 tahun hijriyah, komariah, bukan syamsiyah atau masehi. Lah patokannya tuh bukan apa ngarannya? Bukan bulan nasional, tapi bulan Arab. Kayak ulun misalnya. Ulun lahir 23 April 1992. Berarti menurut kalender Masehi 2026 ini umur ulun 34. Menurut Masehi 34. Berarti amun menurut Hijriyah kada 34. Sebab kalender Qamariyah atau Hijriyah itu hanya memakai angka 2930. Sedangkan nasional ini kadang 29, kadang 28 Februari, kadang 30, kadang 31. Maka otomatis ada perbedaan beberapa hari. Kalender Hijriyah itu normal setahun 360 hari. Itu normal, kalender Arab. Karena angkanya 29, 30, 29, 30. Berarti setahun cuma 360-an. Sedangkan kalender Syamsiyah atau kalender Masehi itu pasti dalam setahun
365 hari. Apabila Februari kena 29 yang disebut tahun kabisat, maka jadinya 366 hari. Ya kah? Otomatis bila umur kita merujuk kepada Masehi, pasti kita nih ta'anum hitungannya pada kalender Arab. Kalender Arab pasti tak banyak angkanya daripada kalender Masehi. Contoh ulun tadi, ulun kalender Masehinya 2026 ini, 23 April ini, umur ulun 34. Itu ketika dihitung mulai kita lahir sampai hari ini, ternyata berubah selisihnya bisa setahun, bisa sampai 2 tahun. Berarti menurut kalender Arab, ulun ini sudah berumur 36. Tapi adalah, nah hitungannya itu seperti itu. Jadi orang menghitung umur balik itu, hitungan pakai acuan kalender Hijriyah, bukan kalender Masehi. Gitu. Bisa jadi kakanakan ini umurnya hanya 13 tahun. Sekalinya sudah 15 menurut kalender Arab. Nah, makanya tuh pian harus menghitungnya pakai kalender Arab. Nya pasti ada perbedaan karena jumlah hari itu tadi yang mempengaruhinya. Kayak ini nah, Rajab kan 30 lah. Rajab nih genap 30 tadi. Siang tadi 30 Rajab. Ya mungkin orang ada yang 29. Enggak, tapi 30 Rajab tadi. Malam ini 1 Sya'ban. Malam ini 1 Sya'ban. Berarti nisfu malam Selasa lagi. Berarti 29-nya malam Selasa lagi. 29 Sya'ban malam Selasa. Kaina Sya'ban insya Allah 30 hari. Berarti istiqmal. Kemungkinan kena pas hari ke-29 itu orang meneropong hilal, hilalnya kadang cungol. Hilalnya kadang cungol, bepatak. Nah, istiqmal kena Sya'ban jadi 30. Maka kemungkinan besar tarawihan malam Kamis. Tarawihannya. Kalau sudah malam Kamis tarawihan, berarti setengah bulanannya hari Kamis juga kena. 29-nya hari Kamis juga. Diperkirakan Ramadan cuma 29. Berarti bertakbiran malam Jumat. Itu sudah kawan dihitung. Cuman kita nih namanya kita rakyat yang baik, kita mau empati apa pengumuman dan keputusan dari Qadhi tertinggi negara kita, yakni Menteri Agama. Nah, jar Menteri Agama Kamis puasaan, jar Menteri Agama Rabu puasaan, mau aja juga, terserah ya. Tapi mun kawa-kawa orang awam nih puasa bedudi hari raya, itu sepakat beredan itu. Di mana-mana orang awam hendak kayak itu malaran nih guru sehari jar. Nah, jadi anak yatim tadi anak yang umurnya belum balik, belum lagi balik, baik lelaki maupun bibini. Itu alasan kenapa kita wajib menyayangi, karena ini halus bener masih. Apalagi sawat nang bayi masih ditinggalkan mamanya, bayi ditinggalkan abahnya, nah, itu sayangi bener ini. Kemudian tiada orang tuanya. Nah, alasan yang kedua karena orang tuanya kadada. Satu karena kecilnya, kadada kekuatan untuk berusaha dan kadada akal yang sempurna untuk berusaha. Dua, karena orang tuanya memang kadada. Ketika inya jadi anak yatim, otomatis ditinggal wafat oleh orang tuanya. Apalagi keduanya lah, mama abahnya meninggal, yatim piatu kah orang nyambat aja. Yatim piatu, malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Apa sahatannya tak? Amin Allahumma amin. Dan lagu Rumah Irama sampai ke anak yatim aja ulah akan sidin. Kemudian yang ketiga, dan tiada orang yang membantunya selalu. Awak halus, kada bisa bercari, kada bisa begawi, kada ada daya upaya, kuitan mate, dan pastinya anak yatim itu
tidak ada jaminan orang lain hakun membantu. Tidak ada jaminan. Kita nang bisi abah, bisi mama, itu kita nyaman. Kita ini kada pernah merasakan jadi anak yatim ya lah. Alhamdulillah abah mama kita sampai kita ganal, sampai kita tuha lah istilahnya, sudah beranak segala macam. Mama abah kita masih ada. Tapi coba pian rasakan apa yang terjadi kepada mereka yang ditinggal wafat oleh abahnya atau mamanya ketika inya masih lagi halus. Umur 3 tahun ditinggal abahnya. Atau umur misalnya 5 tahun, apalagi yang setahun. Coba bayangkan, inya kada pernah melihat wajah abahnya. Dan ini terjadi kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umur 2 bulan abah Rasulullah kada ada lagi. Abah ini ketika kahimungan mendengar Aminah batianan Abdullah nih. Mendengar Aminah batianan, saking himongnya Abdullah, hendak persiapan pacangan menyambut kehadiran sang bayi nang diidam-idamkan ini. Tulak Abdullah ke Madinah. Di samping mailangi keluarga-keluarga Sidin, juga Abdullah ingin kainanya hendak jua basalamatan dengan korma nang paling baik dan bagus, itu produksi Madinah. Jadi dalam hadis Isra Mi'raj napa? Ardun zatu nakhlin, bumi yang memiliki banyak pohon korma. Itu kan disinggahi oleh Rasulullah waktu itu. Inzil jadi Jibril, fasalli, turun sembahyang pian. Sembahyang Nabi kita. Selesai sembahyang, atadri aina shallait? Tahukah pian tadi di mana pian sembahyang? Qala la, jan Nabi kada. Shallaita bi Thaibah. Pian tadi sembahyang di Thaibah. Wa ilaihil muhajarah. Kasini kena pian pacang berpindah. Kan Nabi Isra Mi'raj sebelum Hijriyah setahun. Wa qabla hijratin nabiyil Isra mim Makkatin lailan liqudsin yudra. Kalau di Aqidatul Awam tadi, qoblal hijrah, setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Nah, pas Nabi singgah di situ pada Jibril, kasih nih kena pian badiam, pian kada lagi diam di Makkah, pian diam di sini kena. Banyak pohon kormanya di situ. Mulai bahari terkenal kualitas korma terbaik itu ampunnya Madinah. Apalagi sepeninggal Nabi Muhammad, korma yang paling harat adalah korma ajwa, tanaman tangan Nabi kita Muhammad. Sampai sekarang korma ajwa berkembang biak terus menerus. Itu hasil tanaman tangan kita, tangan Nabi kita Muhammad. Makanya sampai dalam hadis baginda Nabi menyebutkan, siapa orang yang setiap hari, tiap pagi makan 7 butir korma. Setiap pagi makan 7 butir korma, tapi kormanya korma ajwa, bukan korma yang lain. Kormanya korma ajwa, talarampang harganya, tapi itu bibit yang ditanam oleh Nabi Muhammad. Siapa kawa makan itu 7 biji tiap pagi, aman daripada sihir. Kada pacang kana santet, kada pacang kana pelet, kada pacang kana parang maya, kada pacang kana parang adol. Parang maya, parang macam-macam tuh kada pacang kana. Syaratnya apa, ikhtiarnya makan korma ajwa 7 biji. Nah, banyak baduit tuh bagus korma ajwa tuh bersimpanan di kulkas tuh. Bila subuh sarapannya makan korma. Itu. Ini hendak bulan puasa nih, banyak sadang ya menstok korma sudah. Afdol kesan buka puasa. Apalagi ajwanya nang rutop tuh lah, tuh ganal benar pahalanya tak. Rutop tuh nang mangkal-mangkal. Buka puasa itu, Pak Ai, Bu Ai, nang paling ganal pahalanya pakai korma mangkal. Bahasa Arabnya rutop. Pilih jenis ajwa, rutop pulang, ganal benar pahalanya. Jadi pang nang masak tuh pang guru, nang masak tak kurang pahalanya. Rutop nang tak banyak. Makanya rutop tuh biasanya larang saparapat 85.000 harganya. Saparapat 85. Coba korma nang basah nih tuh saparapat berapa? Hah? Berapa? 10.000. Nah, nyalain anunya rutop mahal. Makanya dalam kitab fikih itu bila buka puasa disuruh memakan rutop lamunnya ada. Nah, di Makkah rajin tuh naiknya bawa dah atau di Madinah berbagi rutop.
asing-asingnya pian hendak membukakan orang puasa. Rame benar. Jam 2 itu sudah datangan mobilnya. Jam 2 nya besusun dah di Madinah tuh nah besusun. Mbah Asar tuh sudah siap semuaan. Orang berbukaan di masjid. Rame. Rame. Nah, makanya mudahan kawa berita antara saya umroh bulan puasa. Umroh bulan puasa. Karena ajar Nabi umroh fi Ramadan. Al-umrah fi Ramadan kahajjatin ma'i. Umroh di bulan Ramadan sama bahaji lawan aku pahalanya. Pahala bahaji awan Rasulullah didapat ketika kita umroh di bulan Ramadan. Denta. Nah, insyaallah alhamdulillah panggilannya sampai, insyaallah Ramadan umrohan pulang kita ya lah. 15 Februari sedang berangkat. Nah, berpuasa di sana nyaman, kada karasaan kadep are. Sana tuh kujuk guring satu mat maghrib are. Nah, itu. Mana tadi? Kisah anak yatim tadi ke mana layaunya? Rasulullah tadi lah. Tulak abah Nabi ke Madinah. Ternyata abah Nabi garing abah Nabi. Sampai kemudian wafat, meninggal dunia, dimakamkan di Madinah juga. Min hamlihi lamma madha syahrani qad wafal manunu aban nabiyil ajwada. Ketika kehamilan usia Nabi di kandungan syahron 2 bulan, abah Rasulullah wafal manunu aban nabiyil ajwada, sempurna nikmat daripada abahnya Nabi. Sempurna nikmat artinya meninggal dunia, meninggal abahnya Nabi. Wafal manunu aban nabiyil ajwada wa bi taibatin qad kana dzalika mud'ata akhwalahu min ardi syamin mus'ida. Datang abah Nabi itu ke Madinah, datang mailangi keluarga sidin. Wa aqama fiha indahum mutawajjian syahran saqiman, sebulanan garing. Sabiran, sabar abah sidin, sabiran mutajallida. Akhirnya ketika sudah garing sebulanan, wa dharihuhu qad asyraqat anwaruhu manzarahu nalal muna wal maqsida, sampai dikuburkan di Madinah. Maka kata Al-Imam Muhammad Al-Azab, siapa yang menziarahi makom abahnya Nabi, maka pasti diberikan manzarahu nalal muna, pasti mencapai cita-citanya, wal maqsida, dan maksud atau hajat-hajatnya. Siapa yang menziarahi kuburan abahnya Nabi, hajatnya pasti qabul. Pertanyaannya, di manakah kuburan abahnya Nabi? Itu nang kada tahu. Masalahnya itu kita kada tahu. Ada yang memperkirakan jar di pemakaman Baqi'. Oke lah. Kita kada tahu lah. Ulun jujur ulun kada tahu. Sampai detik ini ulun kada tahu. Tapi ulun pernah ada tabuka di Google. Di YouTube. Orang memperkirakan makom abahnya Nabi ada di di teras Masjid Nabawi. Ubinnya nomor 5, sekarang dari pintu 318. Makanya ulun rajin bilanya di situ, ulun berjalan kada hendak jalan situ. Ulun pasti maliong karena dari pagar tuh dihitung ubin tahu lah ubin. Marmarnya nih. 1 2 3 4 5. Nah, ubin nomor 5 itu jadi di situ pusara abahnya Nabi Muhammad. Orang nang kada tahu jajak terus tak. Nah, ulun nih tahunya di YouTube aja pang lah. Pasti bujurnya ulun kada tahu. Tapi ulun bisa berparak ke situ. Bila ulun berparak, ulun berduduk kisah menghadap kiblat, tapi ulun niatakan ziarah abahnya Nabi Muhammad. Ulun berduduk di situ. Dan ulun kada mau berjejak di situ, biar padat ulun maliong ke lain. Karena khawatir busiah bujuran pas terjejak kubur abah Nabi. Nah, pahamlah. Jangan madahkan di situ kuburan abah Nabi, janganlah. Ulun gin kada tahu. Cuma pernah tadengar di YouTube. Wallahu a'lam bujur kadanya. Bisa dipaham? Lo kowe kena ujar guru ya nur jar. Nah, lalu ulun katumbahannya. Ini nang kada nyamannya, sakit peguruan dihantami orang. Nah, dinta telah meninggal abah Nabi, hanya 2 bulan Rasulullah di parut mama.
Sampai kemudian Aminah melahirkan, Nabi lahir sudah kadada melihat abah. Artinya Nabi seorang anak ya yatim. Makanya Nabi itu mengangkat benar lawan derajat anak yatim. Kenapa? Aku jadi Nabi yatim. Aku kawa merasakan kayak apa penderitaan anak yatim. Aku kadada melihat muha abah. Kekawananku jadi Nabi ada abahnya berada. Tapi aku kada kawa melihat abah. Makanya waktu Rasulullah umur 6 tahun, Aminah kemudian membawa, karena Rasulullah ini batakon, ma abah mana mak, layaknya kekanakan, ma abah mana, ulun kada suah melihat muha abah mak, dibawa oleh Aminah tolak ke Madinah. Coba bayangkan sakitnya hati Aminah tuh, kayak apa hendak memperkenalkan anak nih lawan kuitan ada lagi, dibawa beelang ke Madinah. Nah sampai Rasulullah tuh kemudian apa, tersungkur beliau di kuburan Abah Sidin. Ternyata Abah Sidin sudah kadada lagi. Itu dialami oleh Nabi Muhammad. Betapa sedihnya Nabi Muhammad ketika dibawa ke Madinah, dikira pacang batamuan Abah, ternyata Abah sudah di liang lahat. Bulikan, berjalan bertiga, Aminah dengan Ummu Aiman. Ummu Aiman ini pembantu, khaddam, pembantu yang ditunjuk Abdul Muttalib untuk melayani Aminah. Berjalan bertiga. Sampai di Abwa, pertengahan antara Madinah dan Mekah, Aminah pulang nanggaring. Bayangkan itu, pian. Aminah wafat di hadapan Nabi Muhammad. Nabi belum balik. Maka Nabi yatim piatu. Abah kadada, mama kadada. Coba bayangkan itu. Rasulullah tuh makanya diuji Allah bujur mulai lagi halus. Makanya Nabi selalu mengangkat anak yatim tuh sayangi, anak yatim sayangi. Karena Nabi merasakan betapa sakitnya jadi anak yatim. Kita ini nyaman nih, Bapak Andir, kita kada pernah merasakan jadi anak yatim. Tuh kayak apa inya halus tuh nang kada umma, kada abah, bahkan kada abah, kada umma sama sekali. Kesian dinya. Bulik Rasulullah berduaan dengan Ummu Aiman dibawa. Kada kawai tangisan tuh pasti sudah menangis. Dari kejauhan Abdul Muttalib menjaga sudah. Minantu ini datang kakada kah? Dilihat berduaan aja lagi berjalan mulai jauh. Abdul Muttalib langsung meragap cucu Sidin. Langsung Abdul Muttalib meragap Rasulullah. Cucuku kasihannya ikam nak. Umur 2 bulan abah ikam kadada. Umur 6 tahun mama ikam pulang meninggal. Aku maras nak kayak lawan ikam. Diragap oleh Abdul Muttalib. Rasulullah digaduh oleh Abdul Muttalib sampai umur 8 tahun. Abdul Muttalib itu tua, tapi Sidin menggaduh Rasulullah. Sayang Abdul Muttalib, bahkan lebih sayang beliau daripada menyayangi anak-anaknya dan cucu-cucu yang lain. Sampai umur 8 tahun Abdul Muttalib selaku kakek beliau meninggal dunia juga. Coba bayangkan, Bian, kapan Nabi Muhammad tuh hendak bahagia kapan? Selalu ujian dan ujian yang diberikan Allah kepada beliau. Kalau kita mulai lagi halus manja, kita mulai lagi halus nyaman bakal hendak. Tapi Rasulullah kada ada istilah kata manja. Kalau beliau hendak, beliau mengadunya ke Allah. Beliau mengadunya ke Tuhan, ya Rob, ulun hendak ini. Itu Rasulullah. Kada ada manja, bah, minta duit, mak, minta duit. Kada kayak itu. Kada ada dipintai. Meninggal kai digaduh oleh paman. Jaka paman ni orang sugih, susah. Abu Talib susah. Sampai kemudian Abu Talib lang susah ini tadi. Rasulullah sadar diri, berdiam di situ. Kada hendak Nabi berpangku tangan. Mulai umur 8 tahun, Rasulullah umpat malalahakan kambing, menggini paman supaya ada jua meringankan beban paman. Umur 12 tahun pertama kali dibawa paman berdagang ke negeri Syam. Umpat Rasulullah mengiringi paman berdagang. Umur 12 tahun. Halus masih. Berdagang, umpatna berdagang. Bayangkan dari Mekah menuju negeri Syam. Syam itu parak da Palestina andakannya. Sebulanan di jalan, kadang 40 hari bolak-balik, kadang 2 bulan hanya sampai ke Mekah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa itu bahari
40 hari paling cepat, sebulan paling cepat bolak-balik, bisa 2 bulan bolak-baliknya. Mau orang berdagang talawas sedikit hanyar bulik. Itu dialami oleh Rasulullah. Berdagang Nabi lagi halus. Adalah sawat Nabi itu bahagia. Kadada. Sawat lah main kalikir kayak anak-anak kita. Main apa ngarannya? Balogo, basingke, main takraw, main apa? Kada sawat Rasulullah. Sibuk, Nabi sibuk menggini Imam Marina Sidin. Sampai umur Nabi berapa puluh tahun, parak 25. Nah, itu Acil Sidin bepandir tak? Siapa tadi Acil Sidin tadi? Ammatuhu Sofiyatun Zatuh tidak Sofiyah berucap, Muhammad, bangun Muhammad, begawi Muhammad, berusaha Muhammad. Ya Nabi tulak toko Siti Hadijah, membawakan barang dagangan Siti Hadijah umur 25. Ulun mengambil barang dagangan pian, mendagangakan kawakah, bawa aja Hadijah. Hadijah percaya, disuruh Maisarah meiringe, lakian nih, pembantunya Hadijah Maisarah ngarannya. Iringe nak sampai umur 25. Umar Rasulullah paling cepat habis bila berdagang. Besambur orang betutukar. Karena cara berdagang Rasulullah baik, jujur, ramah tamah, senyum lawan orang. Jadi orang ketujuh betutukar. Bulik daripada berdagang ya nang Hadijah atau kepo. Hadijah kepo lawan Maisarah nih betakot Maisarah. Kayak apa saya kong tuh tadi di perjalanan. Di perjalanan kami kadusuah kapanasan. Awan menaungi tarus selama kami di perjalanan. Kemudian ujar Maisarah, ontane aneh bila jar Muhammad belaju, bila jar Muhammad begamat pasian bener, kada perlu dipupuh-pupuh, ditapak-tapak tuh kada perlu. Belaju jar Muhammad, belaju. Asa cepat sampai. Mbah itu berdagang pulang besambur orang betutukar. Iya nih Hadijah. Iya nang apa bos? Jawab kita kan. Iya dah Hadijah. Aku satu matai lagi kena. Iya nih orangnya ini kada salah lagi aja. Oh, kenapa yo Hadijah tuh jadi kayak itu? Hadijah tuh dulu bermimpi melihat matahari turun di Makkah. Pas Mbah turun di Makkah, masuk ke rumah Sidin mataharinya. Batakon lawan Warokah bin Naufal, Mamarina sapupu Sidin nih. Mbah itu jar Warokah tuh Hadijah alamat di Makkah nih pacang diutus orang jadi nabi. Kayaknya inya jadi nabi, tapi sebelumnya jadi nabi, inya jadi lakimo. Inya sudah tahu, Hadijah tuh udah tahu pada pacang jadi laki. Cirinya Hadijah nang kayak ini. Makanya batakon Wan Maisarah, kipo. Lalu pas sudah dapat dah, iya Hadijah dah lain lagi orangnya. Iya udah. Suruh Napisah binti Umayyah, Napisah tunti Muhammad takune handakkah kawin. Mbah Pang Bos, pada heha aku naware. Pada Napisah Muhammad, umur 25 tah. Handaklah ikam kawin. Jan Nabi handak cuman gasannya kadada. Satu biniannya nang kadada. Oh jan Napisah mun ada Pang. Siapa dulu jan Nabi? Aku hendak tahu. Siapa? Hadijah Muhammad tai. Mun Hadijah jan Nabi itu wanita luar biasa. Hadang aku berapat hololon paman. Nah, lalu berjadian banikahan Rasulullah lawan Siti Khadijah. Hanyar mulai tabuka rasa-rasa kebahagiaan tak. Dulu-dulunya selalu ujian oleh Allah, mulai lagi halus, mulai nikah wan Hadijah mulai berasa nyaman Nabi itu. Hadijah tapi nanang ya istilah kita kan nyaman lah kayak itu. Nah di situ biniannya bepadah dahulu. Jadi binian bila nyapian tuh bepadah anak wan lakian kada apa-apa. Tapi Pang lakiannya nang kayak apa? Lakiannya pacang saban malam menyabu, menjinit, mabok, siang besaung hayam, seorang lah betawar. Nah, tuh biniannya hungang ngarannya. Amun nang ditawarin ini orangnya alim, soleh, akhlaknya baik. Tawarakan anak pian wan Sidin. Nah, kawiniakan to anak ulun. Kayak itu orang bahare. Nah, ada ini kada lagi saya cari seorang aja. Karena gara-gara cari seorang tuh akhirnya kandas di tengah jalan. Gara-gara cari seorang tadi. Dah kembali ke kitab. Panjang benar tak kisahnya. Kemana-manakah beliau tadi tak. Tapi bagus saja Pang. Marara sapiakan.
Kayak apa rasanya jadi anak yatim. Kita denger kisahnya aja tetangis. Kayak apa Nabi nama alami yuk. Sadihnya kayak itu nah. Sama Nabi Yusuf tuh. Nabi Yusuf tuh Mama Sidin meninggal dunia. Waktu melahirkan ading Nabi Yusuf tuh Bunyamin. Bunyamin tuh asalnya Ibnu Yamin. Ibnu Yamin bisa dibaca bin Yamin atau dibaca bun Yamin, boleh. Tapi orang-orang nang kada tapi paham di tulisan bin Yamin disampukakannya lalu dibacanya Binyamin. Lalu jadi Binyamin apa nang di Jakarta tuh apa? Nah, itu jadinya padahal aslinya bahasa Arabnya bin Yamin. Arti bin Yamin atau bun Yamin anak nang membawa keberuntungan. Nah, bagus ngarani anak bun Yamin tak? Bun Yamin. Guru ulun bisi masjid Bun Yamin ngarannya. Oh, masjid anak nang beuntung. Nah, jadi anak yatim tadi jarang ada orang yang membantu. Maka kita harus turun tangan membantunya. Siapa membantu mereka sama membantu Rasulullah. Karena Rasulullah pernah yatim. Nah, siapa yang membantu mereka, maka sama dengan membantu Nabi Muhammad. Di antara hak-hak anak yatim adalah pertama hakul hayah, hak kehidupan. Qala ta'ala, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 31 kan itu? 31. Ujar Allah, wala taqtulu auladakum. Janganlah kalian membunuh anak-anak kalian. Khasyata imlaq. Membunuhnya kenapa? Takutan imlak. Takutan miskin. Jangan ikam bunuh anak ikam karena takutan miskin. Jangan ya Tuhan. Nahnu narzukuhum, kami nang memberi rizki kepada mereka anak itu, wa iyyakum, dan kepada kalian nang jadi kuitan. Inna qatlahum, sesungguhnya membunuh anak-anak itu, kana khita'an kabira, adalah kesalahan atau dosa yang sangat besar. Anak yatim memiliki hak hidup. Jangan ketika bisi anak yatim berpikir hendak membunuh. Aku nih guru lakiku sudah mati. Lakiku mati. Aku udah bisa bercerai. Napa? Baik nah halus niku mati guru aku kada kawa hidup nang kene. Aku aja kada kawa makan kayak pemamakaninya. Nah, sampai akhirnya membunuh. Kenal banget dosanya. Padahal ujar Allah napa? Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Kami yang menjamin rajaki mereka dan rajaki kalian. Kenapa harus bingung? Nah, disinilah Bapak Ibu pentingnya kita tuh nuntut ilmu supaya paham rizki itu sudah dijamin oleh Allah. Ini kakak-kakak halu-halu senin nya kada bisa berusaha. Tapi napa ya? Rajakinya adalah ada. Datang di mana rezekinya? Datang di abahnya. Rizkinya datang di abahnya. Rizkinya datang di mamanya. Ya iyalah itu sudah rizkinya. Walaupun wasilahnya lewat abahnya, wasilahnya lewat mamanya, ya itu tetap rezeki inya. Jangan sampai loh kita ketika sudah laki meninggal putus asa. Aku anak nih baik mati aja sekalian kada jadi beban. Justru pian mamati itu menambahi beban, apalagi pembunuhannya berencana. Itu kena pasal 340 KUHP. Tangkap polisi pian. Nah,
Kalau membunuh biasa pasal 338 ayat 2 KUHP. Tangkap polisi juga. Kadanya nyamanan, Pam. Nah, dintelah jangan sampai kita ini mengorbankan inya kasihan. Siapa tahu ganalnya kaina, inya jadi orang hebat. Siapa tahu si yatim ini ganalnya kena jadi presiden. Siapa tahu si yatim ini ganalnya kena jadi ulama besar. Dan rata-rata orang-orang besar itu lagi halusnya anak yatim. Rata-rata. Ada abahnya yang meninggal, ada mamanya yang meninggal. Intinya seberataan mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang pertama. Jadi haknya anak yatim hakul hayah, ada hak kehidupan. Maka haram hukumnya membunuh anak yatim, dan itu termasuk dosa besar. Tidak hanya anak yatim lah nah haram dibunuh tuh, saberatan kakanak Kalau wae gina bepatokan anak yatim mejejar nang dibunuh anu nang haram, berarti anak lain boleh jar. Haram juga. Tuh rajin biar melihat lah nang dibuang-buang di tong sampah nih tak. Ganal banget dosa kuitannya tak. Ini anak apa jar? Hasil zina jar. Mana sudah gawiannya bazina, tambah imbah baranak dibunuh pulang. Imbah bazina menggugurakan tuh ganal dan dosanya. Apalagi bayinya sudah lahir dibuang. Seorang kada tahu inya nih kena nasibnya seperti apa tuh kada tahu. Kadada kakanak tuh ndak hendak bernasib nang kayak itu. Andai boleh memilih, inya kada hakun jadi kakanak nang kayak itu. Tapi kan berataan itu ditulis oleh kolam. Kolam itu kan pulpennya Allah Ta'ala. Yang menuliskan takdir makhluk itu sudah ada. Waktu Nabi Isra Mi'raj, Nabi kan naik ke mustawa. Tsumma urija bihi li mustawa. Nabi dinaikkan ke mustawa. Wasami'a fihi sarifal aqlam. Kemudian Nabi mendengar gemercik kolam. Kolam tuh nah model menulis, berbunyi. Inya menulis takdir kita nih nah. Itu didengar oleh Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj. Ditulis takdirnya, anak ini lahir kada abah, anak ini lahir kada mama. Itu sudah ada tulisannya. Jaffal kolam, kering tintanya. Tinta takdir itu sudah kering, hendak dirubah ya Pak. Kada kawala. Kan takdir itu ada dua, ada takdir muallak, ada takdir mubrom. Muallak masih kawa dirubah dengan ikhtiar dan doa. Karena ini digantungkan aja masih. Tapi kalau takdir mubrom itu kering sudah takdirnya. Kayak apapun hendak merubah, kada pacang kawa berubah. Tuh, setengah bulan akan datang, kita di sini nisfu Sya'ban. Insyaallah ulun nisfu di sini. Ya belum pernah ulun ya memugai banispu di sinilah. Malam nisfu Sya'ban itu dikenal sebagai Lailatul Bara'ah, malam pembebasan. Juga dikenal dengan sebutan malam di mana Tuhan mencatat takdir-takdir manusia. Artinya nih takdir yang masih bisa dirubah, malam itu akan diperbaharui. Misalnya, kita dicatat di dalam takdir kita pertama, kita disumbalih perampok. Naudzubillah min dzalik. Tapi dalam takdirnya disumbalih perampok. Kemudian malam itu kita berdoa pas malam nisfu. Ya Rabb, berkat surah Yasin, ulun minta keselamatan, selamat diri ulun, selamat keluarga ulun, selamat harta ulun. Doanya dikabul, dirubah Allah. Ternyata seumur hidupnya kada pernah disumbalih oleh perampok. Kada pernah. Tapi pernah tamimpi disumbalih perampok. Berarti takdir yang harusnya tadi terjadi kepada kita dipindah Tuhan ke dalam mimpi. Bisa itu terjadi. Bisa. Nah, makanya malam nisfu tuh banyak berdoa. Nih Nabi binian nang ada belaki nih, berdoa malam nisfu tuh, ya Allah, mudahan tohok nyandang huda sorangan. Hendak juga bakawan. Minta yang terbaik, jangan minta jodoh tuh paksaan. Pokoknya ya Allah ya aku hendak wan nginto pang. Pokoknya bila kadang wan nginto, kayak apakah caranya lawan nginto? Noh, ya Tuhan maksa ngene. Orang minta tuh yang terbaik ya Rob. Kalau dia baik untuk dunia dan akhirat ulun, dekatkanlah, satukanlah. Kalau dia tidak baik untuk dunia dan akhirat ulun,
jauhkanlah, jangan pernah engkau satukan. Itu doa terbaik. Jadi tidak ada penyesalan di kemudian hari. Pahamkah? Malam ini lawas senyarampihan lah. Jam 10 kita ampihan. Nah itu nomor pertama tadi. Hakul hayah sudah. 2, hakun nasab. Ada hak nasab. Qala ta'ala ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu indallah fa illam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Al-Ahzab ayat 5. Ujar Allah Ta'ala, ud'uuhum, panggillah mereka, li'abaihim, karena abah-abah mereka. Huwa aqsatu indallah, itulah yang adil di sisi Allah. Fa illam ta'lamu aba'ahum, jikalau ikam kada tahu siapa abah-abahnya, abah-abah mereka itu, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, maka itu menjadi saudara kamu seagama. Anak-anak yatim itu berhak dipanggil dengan nasabnya. Fulan bin Fulan. Anaknya si Ano kesini pang. Berhak inya gitu. Walaupun abahnya sudah wafat, tetap panggil inya. Misalnya Adul bin Samprong. Adul bin Samprong. Di mana yo semalam ada orang Bahawal ngarannya Janggus Kumis bin Janggut tuh sudah. Kumis bin Janggut ada syutingnya tuh ya Allah. Mengatakanlah nah doa. Allahu Akbar apa ya? Allah adang. Siapalah ngarannya lah. Ada ngarannya semalam tuh Bersih bin Kinclong kah? Bersih bin Kinclong, Kumis bin Janggut. Semalam ya tak? Bersih bin Kinclong, Kumis bin Janggut. Apalagi ya? Sudah kita dosa mikirakan itu nah. Misalnya Adul bin apa tadi? Bin Samprong. Si Samprong ini meninggal orangnya. Maka si Adul tadi berhak. Dol. Adul yang mana Pak? Adul anak Samprong. Tetap sambat Adul bin Samprong. Inya tetap dapat kehormatan dengan disebut nama abahnya. Orang Arab tuh Pak, bila kada disambat ngaran bin kadang-kadang sarek. Dan orang Arab tuh biasanya bilanya memperkenalkan diri sampai ke kai paling minim. Jaka ulun misalnya, siapa jar ngaran pian jar? Ulun ngaran ulun Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryansyah. Tehinggan kai. Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryansyah bin Abdul Manaf. Ke atasnya bin Kusai bin Ghalib bin Lu'ai bin Fihir tuh ada tahu lagi bin Mudrikah sampai bin Adnan. Ingin Abdul Manaf aja tahu. Nah, orang Arab tuh kayak tak Ismakman, ya nyebutakan. Ismakman aja. Namamu siapa? Ismakman, ya nyebutakan. Ismi Muhammad Yanur. Khalas hajnya. Iwa, haji. Haji Muhammad Yanur. Ibn Syarwani bin Suryansyah. Iwa. Ana Muhammad Zaid jarnya. Bin Abdullah bin Gures jarnya. Misalnya. Ya sambatnya kayak itu orang Arab tuh bin itu satu kehormatan. Nah, makanya anak yatim itu panggil juga dengan ngaran abahnya karena inya pun ingin mendapatkan kehormatan seperti itu. Nah, dinta ada hakun nasab ngarannya. 3, hakur radha'ah, hak persusuan.
anak yatim berhak mendapatkan hak susuannya. Qala ta'ala, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'ah. Al-Baqarah 323. 232, salah. 232. Angka guru bahit nih. 232. Ya kabir amalan sidin. Maka ya kabir itu diamalkan 232 kali. Makanya rasap benar anggit sidin sudah. Lalu berataan ampun sidin 232. DA 232 MB Muhammad Bakhit. Nah, ampun sidin tak. Kita pang berapa angka? Nyalain orang lain kecocokannya mengamalkan Asmaul Husna tak. Mun ulun ngaran Muhammad Ya Nur, cocoknya mengamalkan Ya Latif 129. Bila ulun ngaran Ya Nur aja, cocoknya mengamalkan Ya Karim 121. 121 angkanya. Nah, angkanya lain-lain, tiap orang kayak buhan pian nih lain-lain amalannya. Ngaran pian siapa, Asmaul Husna nang cocok gasan pian apa, lain-lain. Nyepian bila cocok lawan ngaran Asmaul Husna to lakas naik di bidang apakah naik terus to inya cocok pang lawan ngaran ibarat obat tuh apa saurat kah nah lakas ampeh penyakit misalnya pian mengamalkan amalan pintu rajaki tapi lawan ngaran pian kada cocok Asmaul Husna nang itu tak lambat tuh naiknya sedikit tapi bila saurat inya lakas naiknya shoot lakas inya saurat. Nah makanya ngaran itu biasanya dihitung orang pakai ilmu palak dihitung orang bila orang bengaran nangka ini amalannya nang ini itu cuma ulun nih minusnya sebuting aja bang bila bengaran Muhammad Ya Nur nih umur kada tapi panjang itu aja umur kada tapi panjang makanya jangan nak bengaran Muhammad Ya Nur lah bisa handap ya umur najar jar tulisannya dalam kitab tuh orang bengaran Muhammad Ya Nur tuh fa inna ja arba'in wasala ila sitin kalau bisa menembus 40 tahun kawai jadi orang tua sampai 60 bahkan lebih tapi bila kada kawa menembus 40 berarti mati anom toh belum 40 mati dehnya bilanya kada kawa nembus 40 itu tadi bila kawa menembus tambus saya jadi orang tua bila kada kawa belum 40 bisa mati. Nah, eta 23 April 2026 umur ulun 36. 34, salah. Berarti ada sisa 6 tahun lagi hidup. Nah, eta jadi tampul ulun hidup hendak bepinanduan. Kena ulun sudah mati dah awal lagi bepinanduan kita. Iyalah. Nah, dinto telah tapi mun kawa manambus kada jadi ulun mati 40 tadi mun kawa manambus tapi bila kada kawa manambus ada tuh habernya 39 setengah mati sidin pengumuman ya telah wafat guru kita ajar di mana mengubur di Anjir kada lo wah di kalau wajib bakubur tanahnya banyak aja di kalau di Anjir ini nukar pulang tanah kena. Ada apa-apa lah guru pian mati anom. Ada apa-apa bapak berpikir akan anom tuha pagun mati juga. Ada apa-apa hari ini gin Israel hana mambili ada apa-apa tapi kada mungkin Israel mambili ulun malam ini karena ulun lahir hari Kamis. Mun ulun lahir hari Kamis kemungkinan mati itu hari Kamis hari Jumat atau hari Rabu malam ini Selasa santai ya ulun ini bukan mendahului Israel lah cuman biasanya berbicara kebiasaan loh nah itu bukan kepastian sekali lagi pandir ulun ini bukan pasti tapi kebiasaan minum lo nah sahaus nah rajin kada bisa minum lo bila lagi ceramah nih hendak minum nah ada yang lain sakona tapi hawa-hawa Israel baparak kada depang belum hanya 34 santai ya supaya pian kada takajut kalau wae ulun mati anom kena mau anomnya mati jangan takajut lagi sudah dipadahi
lah ya lah. Tapi kan namun ulun tambus saja 40 berarti sampai ke tuha atau kada mate sawat ulun jadi orang tuha. Bahkan dalam kitab tuh disebutkan fa in naja arba'in wasala ila sitin sampai 60 hatta samanin bahkan 80 mun kawa nambus 40 tapi bila kada kawa mati ya nah dinta inya rahasia ngaran masing-masing tuh ada kan apa pian ditakdirkan bisi ngaran ka itu kan apa pian ditakdirkan ngaran ka itu padahal ngaran tuh banyak lagi mungkin hendak bercari kenapa pian maka ditakdirkan ka itu hangaran kayak guru nih misalnya guru Jahrani ngaran guru Sidin di ngarani Jahrani kenapa kuitan Sidin maka mengarani Jahrani padahal kan ngaran lain banyak Syahrani Jermani Jurjani apa lagi Jajuli Ja'pari Kausare Udaili banyak kenapa Abah Sidin mengarani Jahrani itu ada rahasianya timbul ditakdirkan Abah Sidin tuh mengarani Sidin Jahrani itu rahasianya ada rahasianya nah oleh karena itu makanya kita nih baca carian nang bisa mengetahui rahasia asma atau nama kita itu nyaman menjaga benar lagi padahal kan orang mati umur seini menjaga benar lagi walaupun itu kada pasti tapi kawa menjaga usaha nang apa nang cocok lain orang lain kita nih nang kecocokan usaha mun kaya ulun kan cocok nambah takar jualan makanya ulun jualan minyak haram manakar minyak haram nah itu lakas saja habis karena cocok lawan uratnya kayak itu coba ulun karase jualan emas bisa kada payo nah nyata ulun kada kau modal dulu modalnya dede nah dintu ta kisahnya tuh kayak itu dah kembali ke kitab hak susuan ini hak susuan qala ta'ala firman Allah ta'ala wal walidatu bibinian yurdi'na mereka itu menyusui auladahunna anak-anak mereka haulaini kamilaini haulun 1 tahun haulaini berarti 2 tahun kamilen sempurna nah ini suruhan Quran liman arada ayyutimmar radha'ah bagi orang yang menghendaki menyempurnakan susuannya maka bibinian dangari nang mana batianan bibinian dangari talinga susui anak pian sampai 2 tahun susui anak pian sampai 2 tahun kamilen sempurna artinya pas 2 tahun hanyar diampihe tapi ada penghujungnya liman arada ayyutimmar radha'ah siapa nang hendak menyempurnakan susuannya berarti boleh aja lah guru kada sampai 2 tahun boleh tapi bagusnya itu ganap 2 tahun mun hendak kurang aja pada 2 tahun kurang sedikit atau talabih sedikit kada apa-apa mun kawa pas hari itu 2 tahun hari itu diampihinya menyusu jangan labih ini ada kakanakan nang menyusu sampai 2 tahun setengah masih nyusuan mamanya mencari susu mama masih mengunyut masih itu ingatakan jar arwah nine bahari ulun kada tahu bang kitabnya lah arwah nine bang bepandir ujar arwah nine bila orang menyusu tuh sampai 2 tahun setengah itu pancirian ganal kena macal nakal bandel ditagur kada masih tak ya nang ngalih di padahi tak bila ganal ya nyusu kelebihan bahari hen nang bagus tuh dasar 2 tahun sempurna 2 tahun kurang kada apa tapi wah ini rata-rata kurang ayalah orang menyusui anak nih rata-rata kurang wayah ini kurang bang dah rata-rata kada ada lagi nang istilah nang apa ngarannya pas 2 tahun kada ada nang seminggu aja ampeh nyusui anak sisanya siapa namanya nyusui dodot apa nang dibuatin di dodot
Susu sapi. Berarti anaknya banyak minum lawan susu sapi nanti ambil orang dibuati orang itu dan ini ramuannya. Lalu kekanakan wah ini aktifnya banyak kelewatan. Hyperaktif ke orang nyambet. No, nya tadi minumannya tak lain. Amun kakanak tuh lah menyusul lawan mamanya. Kayak apa kelakuan mamanya? Biasanya anaknya kok kurang lebih kayak itu aja. Karena nang diisapnya ampun mamanya aja. Wah ini kan kada susu sapi tambahannya. Ampun umanya isapnya, ampun sapi bang. Dapat juga inya mah isap. Nah, mulai lagi halus tak isap susu sapi. Orang bahari nyusui anak berdasarkan lawan manusia. Di Arab tuh bila imbah mamanya nyusui susuiakan ke orang lain yang membilupah menyusuk. Kayak itu orang di Arab. Di kita kan kada ka susu sapi tadi arahnya. Jadi mun anak pian aktif luar biasa tuh dimamaklumi ya. Ya karena ya itulah kebanyakan susu sapinya kasihan nah. Allah. Soteng kira. Mana empian? 4. Hakun nafkah. Yang keempat hak nafkah. Anak yatim itu berhak dinafkahi. Qala ta'ala liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da usri yusra. At-Talaq ayat 7. Hendaklah kata Allah orang-orang nambah isi kemampuan itu menafkahkan daripada sebagian kemampuannya. Siapa yang diberi Tuhan takdir diluasakan rezekinya, nafkahkan apa yang dititipkan Allah lawan inya. Allah tidak memberati kepada diri seseorang melainkan sekemampuan inya juga. Saya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Niscaya Allah Ta'ala menjadikan sesudah sulit pasti ada mudah. Sesudah susah pasti mudah. Kadada orang yang sulit betatarusan tuh kadada. Inna ma'al usri yusra. Imbah sulit pasti mudah. Imbah sulit tuh pasti mudah. Kadada orang nambah bawa umuran sadih. Umuran sakit kada ada bahagianya. Maka di sini Allah menyuruh kepada orang yang mampu memiliki kemampuan untuk memberikan nafkah, khususnya mereka-mereka yang menanggung kepada anak yatim. Berikanlah nafkah kepada mereka. Apa yang harus diberikan kepada mereka? Berikan. Jangan sampai kita nang mengambil harta anak yatim. Aja hingga situ dulu kajian kita insyaallah. Kita sambung pada pengajian setengah bulan yang akan datang, dan insya Allah setengah bulan yang akan datang kita di sini nisfu Sya'ban, dan insya Allah ulun langsung memimpin di sini. Kita melakukan kegiatan amaliyah dan sekaligus sebagai tawakuf majelis menjelang Ramadan.